Oke guys, paket kita kali ini adalah Kurumi. Jadi ini adalah anti dust mites UV vacuum cleaner, mesin pengisap debu dan tungau. Jadi untuk varian warnanya ada beberapa varian ya, warna merah, ada putih, ada gold juga, ada Mickey Mouse, Winnie the Pooh. Nah, untuk harganya di sini 965.000. Ini dari tokonya langsung Kurumi Indonesia, Jakarta Utara ya. Nah, untuk produk kali ini bisa dibilang vacuum cleaner khusus ya, karena dia tidak bisa, saya rasa dia tidak efektif dan tidak bisa juga ya, tidak maksimal untuk mengerjakan selain alat-alat yang bidang seperti tempat tidur, karpet, selimut, bantal ya. Jadi untuk pengerjaan lantai, sudut-sudut dia memang tidak dikhususkan untuk ke situ ya. Nah, ini dia punya kita yang gold. Jadi ini bentuknya, kabelnya lumayan panjang, ada sekitar 4 meteran. Jadi bentuknya juga simple, namun dia pemakaiannya memang tidak bisa diekspan ya, tidak ada tongkat dan sebagainya. Nah, alasan saya membeli produk ini kali ini karena seperti kita lihat judulnya ya, untuk membasmi tungau-tungau. Jadi pengalaman saya memakainya ini, umurnya juga sudah beberapa bulan kita pakai, dan secara pribadi ini produknya cukup lumayan, bisa dibilang terbukti ya. Jadi biasa kalau di karpet seperti ini, biasa anak-anak tidur lalu kita bisa mendengar dia terbatuk ya, atau bersin, atau mungkin merengek karena terjadi iritasi ya pada kulitnya ya, karena itu bisa dipastikan karena debu yang mengganggu pernapasannya saat dia tertidur di karpet seperti ini. Apalagi karpet ya, terutama karena dia di ruang terbuka, jadi banyak terkena paparan debu ya. Sedang di kamar saja, tempat tidur, debu dan tungau bisa masuk, apalagi di ruang terbuka karpet seperti ini. Jadi saat anak-anak tidur, dia bisa, kulitnya bisa teriritasi dengan tungau tadi, atau juga terganggu pernapasannya dari debu ya. Jadi dengan memakai alat ini kita bisa mengurangi hal itu. Dan setelah pemakaian juga, alat ini cukup terbukti ya. Beberapa kali pengalaman saya pakai, terkadang kulit saya memang merasa gatal, lalu saya pakai alat ini, selain karpetnya juga terasa lembut, iritasinya juga hampir bisa dibilang tidak ada ya. Saya tidak merasakan gatal lagi, juga batuk-batuk juga tidak terjadi lagi ya seperti itu, karena debu-debunya sudah kita bersihkan. Namun memang harus rutin kita kerjakan, karena debu juga datang setiap hari dan tungau juga bisa berterbangan setiap hari ya. Jadi alat ini sudah saya pakai beberapa bulan rutin, juga masih bekerja dengan normal ya. Jadi di sini dari tokonya dia klaim ini dia ada teknologi HEPA filter ya. Jadi HEPA filter itu untuk bisa menyaring kotoran-kotoran yang akan disedot ya. Jadi tungau-tungau, debu-debu tidak akan keluar lagi, akan sangkut. Jadi nah, ini dia filternya juga berlapis ya. Jadi ada 2 lapis.
untuk memaksimalkan kotoran yang terisap tidak akan lewat. Ini dia pemasangannya juga, dan penggantiannya juga sangat simpel ya. Ini pemasangannya, ini ada tandanya ya. Ini ke bawah ada lubang di sini, sangat mudah, tinggal pasang. Nah, ini dia. Nah, untuk Kurumi ini untuk membantu dia membasmi tungau-tungau itu, dia kasih lampu UV ya. Di sini ada lampu. Jadi ini yang akan bekerja untuk membasmi tungau-tungau yang kecil tadi dengan sinar ultravioletnya. Juga di sini ada brush. Jadi ikut memaksimalkan pembersihan debu-debu dan kotoran ya dari karpet dan tempat tidur ya. Jadi setelah disapu, dia akan diisap, dan tungau-tungau juga sudah mati kena sinar ultravioletnya. Namun di sini teman-teman yang perlu jadi catatan, ini memang khusus di ruang-ruang di tempat-tempat yang bidang seperti tempat tidur dan karpet, karena ini tidak akan bekerja ya lampu UV-nya ini. Dan ini saya rasa juga tidak akan bekerja bila dia di tempat yang tidak datar ya, seperti karpet ini. Seperti ini kita mau coba. Nah, di sini dia tidak bekerja sama sekali ya. Brushnya tidak bekerja, lampu UV-nya juga tidak bekerja. Jadi lampu UV-nya hanya bekerja saat dia sensornya tertutup seperti ini. Indikatornya kalau kita lihat dari atas, lampu indikator ini merah, matanya akan menyala ya, tanda dia lampu UV-nya sudah bekerja, dan juga brushnya. Namun saat dia sensornya terangkat, dia akan mati ya indikator merahnya, dan lampu UV-nya juga tidak hidup. Jadi dia perlu tempat yang tertutup untuk menyalakan lampu UV-nya seperti ini. Nah, seperti ini cara kerjanya. Itu dia. Jadi untuk produk kita kali ini, pengalaman saya makanya sudah beberapa bulan. Ini bisa saya bilang cukup memuaskan, karena hasilnya juga bisa saya rasakan ya. Hasil dari pembersihannya juga, untuk membersihkannya juga sangat mudah ya. Ini bak dari tempat penampungan debunya ini juga bisa kita cuci, sangat mudah ya. Tinggal kita bawa ke wash basin atau kemana ya untuk kita cuci. Sangat mudah, disiram, lap, keringkan, lalu kita simpan untuk pemakaian berikutnya seperti itu. Oke, sampai ketemu di paket berikutnya ya. Terima kasih.